Apabilo ado garisnyo di siko dan bapauik buncik, ah, itu hurufnyo A, yo, Nak, yo. Yo. Ah, oke. Sekarang kita pindah huruf berikutnyo. Baa, Bu? Itulah deh, Pak. Ambo kesulitan deh, Pak. Ado anak baru surang. Kesulitan masalah anak baru? Iyo, masalah anak baru. Emangnyo baa, anak ko ndak amuah diaja atau baa? Lah iyo amuah diaja deh, Pak. Kalau diaja anak ko lah iyo amuah. Inyo balajar rajin deh, Pak, nyo. Kok Oh, balajar rajin. Ah, berhitung inyo lah pandai deh, Pak. Cuman mambaco jo manulih ko nyo yang alun pandai deh, Pak. Mambaco manulih alun pandai? Alun, itulah deh, Pak. Oh. Ambo kesulitannyo nyo tiok ambo ajan, nyo galak aja deh, Pak, taruih itu. Oh, panggalak, eh? Iyo, mungkin beko yo ambo saran ka Apak maajanyo. Oh, bisa deh, Bu. Apak kan lah biaso menangani urang mudo-mudo tu, ah. Iyo. Lah biaso deh, Bu, tu. Ah, saran ka ambo, Bu, ko. Adeh, dek mumpung Apak lai masuak kini kan, biasonyo kan Apak kan ka luar negeri, jadi ambo saran ka Apak yo. Iyo, iyo. Ambo sudah maaja urang bisu patang pandai mangecek tu, Bu. Lah pandai mangecek. Iyo. Urang bisu pandai mangecek tu. Lai lo tarang dek ambo, Pak, maaja urang buto lah pandai bajalan kini. Alah pandai. Ah, itu partamo bana tu. Oh, itu partamo bana. Urang buto ambo aja patang ko lah pandai bajalan, eh? Oh, lah pandai. Ah, begitu. Sukses, alhamdulillah. Yo, salamo ko. Mudah-mudahan ko dek Pak bisa lo di tangan Apak, bisa lo nyo pandai. Ah, ndak bisa bako di tangan ambo tanganan ambo ko. Yolah, Pak, dulu lah, Pak. Iyo, iyo, iyo. Jadi, model tu, Pak. Iyo, Bu. Ambo tu kesulitan maaja anak ko deh, Pak. Masalahnyo ndak, ah. Iyo. Nah, inyo kan galak taruih. Galak taruih? Iyo tu, ambo kini ko ambo saran ka Apak. Jadi, jadi, Bu, jadi, Bu. Aman. Ah, jadi, Apak yo harus saba-saba ati, Pak, neh. Oh, yo, memang harus saba. Wah, Apak memang itu. Jurusan awak memang itu, Bu. Ah, iyo. Alah banyak nan awak jadian anak-anak ko yang ndak bisa mambaco, yang ndak bisa baraja, yang ndak bisa main, ndak bisa malawan, kainduak kini lah pandai malawan. Lah pandai. Apo kan ajaran awak? Ah, itu padiah, eh. Ambo ka dapek, sabab anak ko dek Pak, ari tu baraja nantang dek ayah, eh. Iyo. Ayah kiro ndak pandai lo mambaco dek Pak. Oh, ayah ndak pandai mambaco doh? Itulah tapaso lo ambo turun tangan. Oh, iyo, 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 iyo. Kini ko matawan ko dek Pak. Yo, bisa doh. Bisa. Ah, bisa. Bisa bana dek awak tu. Ah, memang itu jurusan awak. Biaso talaik tibo, Pak. Oh, talaik. Jadi kok tibo jan Pak berang-berang lo lah. Indak, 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 indak. Kanai parasaan e beko kok areh je gigi tu. Yo, emang gigi ko lungga apo aja, Bang? Yo, kadang salero itu amuah je gitu. Oh, yo, jatuah ka bawah? Iyo. Oh, memang luar biasa murid satu, ke? Yo, Pak. Pastilah panik wajah ibu pada awak tu, yo. Panik sangaik, Pak. Jadi, jadi, Bu, jadi, Bu. Ayo, Pak. Iyo, iyo, Bu. Assalamualaikum. Amonyo murid, Bu? Oh, tekan ambo kecekan tadi, Pak. Nah, murid surang ko nyo datangnyo talambek tadi. Oh. Jadi, ambo lah biaso model tu. Oh, model tu. Jadi, jan manga takana dek tibo, ambo diam je, Pak. Oh. Kalau ambo mangecek-ngecek mah beko. Iyo. Percuma je, Pak. Ajo nak awak sabuik nyo galak je, Pak. Jadi, jadi, respon galak. Iyo, Pak. Ah, Apak duduaklah dulu, jadi, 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 Bu, jadi, Bu. Dua, aku sayang. Tiga, tiga, sayang tiga. Satu, aku sayang. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Murid ko ayah lah ko ndak tibo nak? Ayah sia, awak mah, Pak. Oh, awak nan baaja siko? Iyo. Oh, sia namo, Pak? Peri, Pak. Peri, iyo, Pak. Oh, iyo, iyo, iyo. Apak sangko ko ayah, eh, nan tibo nak-nak tu. Namo Apak sia siko? Ah, namo Apak Mister Ajo Lasuah. Ah, oh, Mister Ajo Lasuah. Iyo, oh, guru pripet awak di siko ko. Ah, Apak di Kota Baru, Apak ko. Iyo, Apak jarang masuak je lah, beberapa hari ko Apak masuak. Apak maaja ka lua kota. Oh, di ma maaja biaso, Pak? Oh, ka Singapura. Oh, patang tu, iyo, ado sabulan sinan. Jadi, alun sempat doh. Jadi, ibu tadi tu kesulitan. Oh. Ah, tu mangkonyo nyo telepon Apak untuak maaja murid. Ruponyo awak yo yang namo Peri yang agak payah mambaco tu, yo? Iyo, Pak. Ah, iyo, iyo, iyo. Bisa dek Apak tu. Iyo, Pak. Eh, lah tibo anak ibu guru. Iyo, Bu. Ah, jadi iko, Pak, iyo, Bu. Ambo sabuik anak baru tu, Pak. Iyo, iyo, jadi iko nak Apak aja. Iyo, iyo, iyo. Heeh. Nah, inyo kalau pai sekolah pakai dot, Pak. Iyo, pakai dot, iyo. Heeh. Kabek pinggang, eh, kabek pinggang baru, eh. Iyo, Pak, ado jua ko, Pak. Ndak ado jua, babuih mati aja, Pak, buka ko. Putih aja. Ndak, Pak, bisa buka ko. Oh, lai bisa buka. Lai, Pak. Oh, iyo, iyo, iyo. Jadi, ambo pamit ka belakang, jadi, Bu, jadi, Bu. Ah, oke. Jadi, Peri, baraja jo Pak, yo. Ah, Pak Lasuah. Iyo. Ah, iyo. Ah, duduaklah Peri lu, ateh Peri. Ado, Pak. Patah tu, ateh Pak dulu, deh. Ado, Pak. Jadi, ka muko nak Apak tu. Ah, mandakek ka muko nak Apak. Aduh, Pak. Ah, Apak cari alalai Apak lu. Ah, ko nak. Jadi, partamo tu baraja jo Apak mangenali huruf dasar, ya, dari 1 sampai 10. Ah, angko bara nan Peri tahu dari 1 sampai 10, ah? Alah ado nan tahu? Alun ado, Pak. Alun ado lai? Alun ado. Wah, yu nan jauah bana lai. Iyo, Pak. Iko angko bara? Angko 1, Pak. Angko 1. Iko ko? Angko 3. Angko 3 jauah maleset, eh. Dari angko 6 angko 3. Ayo, Pak. Ah, ya, dangan Apak, yo. Ah, siko Apak Peri saketek. Ayo, Pak. Ah. Iko ko, nan bakaluak ka bawah ko namonyo angko 6. Angko 6. Ah, angko 6, lai tahu napa tu? Lai, Pak. Ah, iyo. Iko angko bara ko, Peri? Angko 4. Angko 4 santiang. Ah, iko angko bara? Bara tu? Angko 7. Angko 7 indak. Kalau model ko, bakelok ka model ko ko, yang angko kan tu angko 6 tadi. Ya. Ah, angko 6 tabaliak. Itu namonyo angko 9. Oh, angko 9. Ayo, lai tahu anak Apak tu? Lai. Ah, Peri, anak Apak buliah tagak model tu dah. Ah, tangannyo dari ka bawah. Ah, model tu, ya. Salah anak Apak tu nah. Mau model tu dah. Ayo, Pak. Alah. Alah, Pak. Ah, kito ulang balajar baliak masalah angka tadi, ya. Iyo, iyo, Pak. Ah. Cubo Peri sabuikan dari angko 1 sampai 10, ah. Ah, nan ma nan tingga beko, bia Apak dangan. Ade. Ah, mulai. Satu, dua, tiga. Iyo. Ko satu. Satu. Ko duo. Duo. Tigo. Tigo. Ampek. Ampek. Limo. Limo. Anam. Anam. Tujuah. Tujuah. Lapan. Lapan. Sambilan. Sambilan. 10. Ayo, langsung pandai. Weh, berhasil Apak maja. Ayo, padiah. Iyo. Tadi ndak tantu soal lai, kini lah pandai nak Apak, yo. Iyo. Ah, berarti Apak berhasil maja Peri. Iyo, Pak. Ah, kini kita pindah pelajarannya lagi, ya. Iyo, Pak. Oke, sekarang kita belajar membaca atau mengenai huruf dasar. Iyo, Pak. Ya. Iyo, Pak. Ah. Dari iko ko yang nama yang Peri indak tahu. Dari angko, yang huruf yang limo buah ko. Ah, nama yang Peri indak tahu. Oh, indak tahu, Pak. Iya. Ko Z ko. Z, oh, jauah beda, eh. Dari A ka Z. Oh, iya, iya. A. Ah, iya. A. Ah, A, ya. Ah. Iko apo? Z. Z lo baliak. Tadi iko A. Iya. Iko apo? Z jangko saruwe dek nyo, ayo. Ayo. Ayo, babayo. Ayo. Ko kosong lah kapalo bantuak ko mah. Masalah mambaco ko. Iyo bana jauah lai ko. Iyo memang barek PR ambo bantuak kini ko. Iyo, Pak. Iyo, ambo darah tinggi. Lu ado mamaja dek ko mah. Masak dari huruf A dikatone Z. Ayo, berarti di kapalo Z jo ado saruwe bantuaknyo ko. Ayo. Apak ulang maja baliak di. Aduh. Ah, iyo. Iko apo huruf tadi? Z. Tapi huruf A, Z tu baliak. A, A. Iko mamasuakan kandang buayo, muenak nyo ko. Lah ditujuan A, Z tu cek lai. A. Iyo, iko apo tadi, Nak? A. A. Iko apo huruf e? Apo tadi? Kan lah Apak sabuikan. A tadi siapa? A. Hah? A lo. Iko B yo, Nak, yo. Oh, B. Ah, iyo. Apobilo ado garisnyo di siko dan bapauik buncik, ah, itu hurufnyo A yo, Nak, yo. Ah, oke. Sekarang kita pindah huruf berikutnyo.